Ake solve-ke for the following. FF isinciphiso, abbreviation ka-following. Ne-equation la ethi 6x is equal to 5x plus 6. La 6x mkhulu kuno-5x ngapha kwe-equal sign. So lo 5x ngifuna ukumusa ngapha. Ngizofaka ku-minus 5x ngapha, nangapha ngifaka ku-minus 5x. Kusala u-nought la, la u-6. Ngapha 6 minus 5 kusala nje u-1x. Solution, x is equal to 6. La ngo-orange, u-5x plus 2 is equal to 4x minus 9. Ayi, lo 5x mkhulu kuno-4x, kusho akasuke no-4x eze ngapha. Ngizomsusa ngokuthi minus 4x la bakhansela. La minus 4x kumele ngimenze nangapha. 5 minus 4 kusale 1x. Bese le number lezi kumele aye ngale 2. Ngizothi minus 2 ke la, kusale u-nought. Nangale ngifaka u-minus 2. Lana ku-nought. Wakweleta R9, ukweleta R2, ukweleta R11. X is equal to minus 11. Asibone nansi. 3 brackets x plus 2 is equal to 2 brackets x plus 1. Remove brackets first. Right, sayikhumbula la mcisho. Distributive law of expanding algebraic terms. 3 times x, 3x. 3 times 2, 6. Ngapha 2 times x, 2x. 2 times 1, 2. Loya 3x mkhulu kuno-2x. Ngiyamsusa-ke lo 2x la, ngifaka u-minus 2x. Nangapha ngifaka u-minus 2x. 3x minus 2x kusala u-x. Le number le angisayifuni-ke kwa-left, sengiza le. Ngizofaka u-minus 6 la, zikhanselana. Faka u-minus 6 ngale. Makweleta R6, ukhokha R2, sakweleta R4. X is equal to minus 4. Asiqhubeke-ke no-number 4 next time.